Ovo ljeto je najtoplije zabilježeno u Europi. Temperature su premašile novi rekord. Toplotni talasi, suše i šumski požari su realnost Bosne i Hercegovine. U atmosferi sada ima više vodene pare, što može dovesti do ekstremnih padavina i poplava. Ekonomski gubici BiH koje prouzrokuju katastrofe su enormni. Samo razarajuće poplave pogađaju preko 100.000 ljudi i uzrokuju gubitke od oko milijardu konvertibilnih maraka u bruto domaćem proizvodu, BDP-u godišnje. Pored neophodnih aktivnosti na ublažavanju, neophodna je i prilagodba klimatskim promjenama, a izgradnjom efikasnog sistema ranog upozorenja na opasnosti možemo doprinijeti pripremi te izbjegavanju ili smanjenju budućih gubitaka. A da bi bili efikasni, sistemi ranog upozorenja u BiH moraju aktivno uključiti ljude i zajednice izložene riziku opasnosti, poboljšati obrazovanje javnosti i podići svijest o opasnostima i rizicima, širiti jasne poruke i upozorenja te osigurati stalno stanje pripravnosti i neophodnosti ranog djelovanja. Sistem ranog upozorenja na opasnosti je jedan od najvažnijih alata upravljanja rizikom od katastrofa. Moramo biti spremni jer živimo u vremenu klimatskih promjena. Prevencija je ulaganje u sigurnu budućnost. Za svaki slučaj budimo spremni.